Si tu caballo se invierte cuando sales de ruta, te animo a que vayas a ver mi último vídeo en el que os enseñamos los ejercicios que nosotros hacemos cediendo a la pierna y cediendo a la rienda para evitar esto. También podéis ver el circuito que nosotros solemos hacer cuando salimos al campo, pasando por diferentes tipos de terreno para fortalecer sus cascos y también mejorar su propiocepción. Consideramos que el trabajo de campo debería ser o bien una disciplina o bien la base que deben tener todos los caballos independientemente de lo que se practique.